Hluas nkauj lawv muaj ib tug nyab hais tias yog nyab Hmoob Lauj thaum ub nyob nram Noom Hej tab sis mas khiav los nyob hauv Xav Vas no ces hu xov tooj rau hluas nkauj tias kom hluas nkauj kawm nram zos tuaj seb hluas nkauj de puas tau txiv maj mab de lawm no ces kom xa ib qho mus rau lawv noj. Ces hluas nkauj hais tias hluas nkauj yuav xa txiv mus rau lawv noj no ces kuv twb hais hluas nkauj hais tias yog lawv xav noj ces lawv mam tuaj nqa, tsis cam pes yus yuav ua zoo mus ntawd rau lawv, kuj nug tias puas sib paub zoo thiab puas sib khiav no ces hluas nkauj tias lawv yeej yuav kom sib paub zoo mas tsis paub zoo thiab tiam sis mas lawv nyob ua ke ces lawv kuj kheev muaj noj muaj haus kuj kheev sib khiav thiab ces tsis ua cas, yog lawv tias lawv tsis muaj tsheb tuaj los mam li xa mus xwb ntau kawg no ces kuv tias cas txawv luaj na, yog hluas nkauj ces hluas nkauj tias ua tsis ua cas, xa txiv qhov mus rau lawv noj mam los ces kuv tias ntawd leej twg nrog koj mus, hluas nkauj tias hluas nkauj tus niam laus nrog hluas nkauj mus na. Ces nkawd hluas nkauj pais tab sis hluas nkauj yeej tseem tham rawv xov tooj tig rawv xais os. Ces nkawd xa txiv qhov mus rau lawv tus nyab ntawd noj. Ces hluas nkauj xa mus ces yeej tham rawv xov tooj, hluas nkauj mus txog los kuv yeej paub tias hluas nkauj mus txog ces mus nrog lawv tham ces lawv kuv yeej hnov lawv sib tham hais lus luag ntxhi nug txog kev noj qab nyob zoo li os ces lawv tseem sib tham ces lawv tseem ua thaiv thaiv txiv qhov noj ces kuv yeej hnov lawv sib tham sib nug hais tias ua hauj lwm li cas li cas nyob li cas rau li cas kuv yeej hnov lawv sib tham cuag li lawv yeej yog ib tsev neeg zoo sib sib hlub li ntawd na, yam zoo yam yus ib co neeg na. Ces yeej xav tsis txog tias yuav muaj lub siab phem ua li no thiab tab sis tos nco xwb na, tos nco xwb ces kuv cia li hnov hluas nkauj quaj nrov li nrov, hluas nkauj cia li hu kiag kuv lub npe, hluas nkauj cia li tias kom kuv cia li mus pab hluas nkauj, lawv tuaj zij hluas nkauj lawm no ces kuv ib ce tuag tag kuv poob siab nthav kuv tias kuv hnov kiag hluas nkauj lub suab xwb na ces mob kuv lub siab ib teg ces kuv ib ce tshee na xwb ces kuv tias ua cas zoo no lawm no ces lawv cia li muab hluas nkauj rub rhe lawm xwb ces kuv hnov lawv ua vig ua voog lawm ces qw lawm hluas nkauj ces quaj li quaj qw li qw na, hluas nkauj ces hu tas zog kom kuv mus pab no ces kuv hais hluas nkauj tias lawv zij hluas nkauj mus qhov twg lawv lub tsev qhov twg no ces hluas nkauj qhia thiab tias lawv nyob ntawm npawb hab kom kuv cia li mus lawm ntawd mus pab kom tau hluas nkauj, hluas nkauj tsis kam yuav lawv, hluas nkauj twb tsis tau tham lawv twb tsis tau nyiam lawv li, lawv cia li muab hluas nkauj txhom muab hluas nkauj zij no xwb mas hluas nkauj yeej tsis kam yuav lawv kom kuv cia li mus pab hluas nkauj. Kuv yeej mob siab heev na ces kuv thiaj caij tsheb cav mus, ces kuv caij tsheb cav mus yos tim npawb hab tim kuv yos ob peb lwm ces pho di tias kuv yos ces kuv yos los ncaj kiag lawv lub tsev ces thaum ntawd ces lawv twb coj hluas nkauj mus hauv tsev lawm tab sis mas tseem tshuav cov niam cov txiv lawv nyob pawg lug ntawm qhov rooj na, lawv tseem nyob pawg lug ntawm qhov rooj ces kuv thiaj li hais tias nej puas yog tus tswv tsev ntawm lub hab phav ntawm no ces lawv tias yog kawg no ces kuv thiaj tias yog ntawd ces nej coj kuv tus hluas nkauj los ua tsi, nej cia li tso kuv tus hluas nkauj los zoo yam li qhov khi uas kuv tau laij nej sawv daws pom ntawd na. Ces kuv lus ces muaj li no xwb, kuv los qhia qhov tseeb no rau nej sawv daws xwb. Lawv tsev no na, lawv tsev no na, nej sawv daws nrog saib tias lawv tsev Hmoob no lawv coj li no, lawv cov kwv tij cov tij no muaj cov niam cov txiv khov kho nyob qhov no tiam sis mas yeej tsis muaj ib tug hais. Nyiam leej twg ces mus txhom xwb los, nej tsev Hmoob no na, nej nyiam li no los, nej nyiam li no los, nej nyiam li no nej nyiam leej twg ces nej mus txhom xwb los, nej mus txhom ces nej tuaj los koj qhov rooj nyob hauv tsev li no los. Kuv tuaj hais koj, koj tsis yuav kuv hais. Koj yuav lawv tsev neeg zoo li no los? Tsev neeg siab phem, tsev neeg Hmoob siab phem. Kuv tsis yuav leej twg hais na, kuv tam sim no kuv laij xub na, coj sawv daws tso. Nej muab nws coj mus nyob hauv tsev tav ntuj li no, nej txhom nej coj mus ua li no kom zoo nej lub siab nej mam tso los no. Nej tsev Hmoob no, puas yog neeg na, nej lub siab yog siab dab tsi na no? Nej ua tsi li no na? Nej txhom neeg li no los ua tsi li no na los? Los, koj yuav ib tsev neeg siab phem li no los? Ua cas lawv tsev neeg no lawv coj li no na? Kuv rhuav nej lub qe rau nws thiab tej pob tias nej tsev Hmoob no nej lim hiam ua cas, nej tiaj neeg nyob muaj vaj muaj tsev zoo, yog neeg muaj kwv muaj tij thiab, ua cas nej lub siab mus lim hiam tau npaum li no na? Los, nej tsev neeg no na, ua cas nej tsis coj li teb li chaw, nej yuav mus ua zoo li no? Nej nyiam leej twg ces nej cia li mus txhom xwb los? Nej nyiam leej twg nej cia li mus zij xwb los? Ua cas nej tsev neeg no nej mus lim hiam tau npaum no? Nej tej siab tsis yog siab neeg li los, siab tsiaj xwb los, yuav ntsej muag. Ua cas nej cov laus twb nyob qhov no nej twb tsis hais na, nej tseem cia lawv muab tus ntxhais zij thiab, ces nej siab phem lawm na. Pab, pab, koj puas hnov? Ib qho rau tam sim no, nej tus pab tias muaj txoj cai cov nej ua li no na los? Los, nej tsev neeg no nej nyiam li no, nej ua li no los pes tsawg zaus na los? Nej cov nyab nej txhom li no los pes tsawg tus na los? Peb cov nyab koj puav leej txhom tag nrho li no xwb los? Nej tsev neeg no na, nej tsev neeg koj cov tub tsis muaj pas nyas tham hluas nkauj li, nyiam tus twg ces mus zij, nyiam tus twg ces mus txhom xwb los? Nej ntiaj teb nrog saib na, lawv tsev Hmoob no lawv coj li no na, lawv nyiam li no na. Tus hluas nkauj no twb tsis tau tham lawv tus tub ib qho me me aiv na, lawv nyiam ces lawv cia li tuaj li txhom tuaj zij tag li no kom mus li no ces lawv zij na. Siab phem tiag tiag, tej siab no tsis yog siab neeg. Twb yog ib tug neeg ua hauj lwm paub tab thiab, neeg nyob muaj nyiaj thiab, neeg nyob muaj kwv muaj tij zoo thiab, ua cas tsis ua rau txoj kev ncaj ncees, tsis ua txoj kev zoo na? Nej cov ntsej muag no ntsej muag tsiaj xwb los? Cov ntsej muag, cov nej lub siab yog phem luaj li no, nej tsis yog neeg li los? Nej lub ruam, nej tsis mloog, ua tsis tau dab tsi li lawv ntsej muag no. Nej ua li no nej xav tias nej yog txoj cai los? Txhom tib neeg los li no yog txoj cai los? Koj tus nrog mus txhom los? Leej twg pais sawv daws pais, cov pais na, cov mus nyob qhov twg lawm saib na. No yog ib tug, yog lawv ib tug kwv tij thiab na, tab sis mas yeej hais tsis tau ib los li. Tej zaum lawv yeej nyiam, lawv yeej nyiam no. Sib ntev tas hnub mo kuv tuaj hais tas, hnub mo kuv tuaj hais tas, tas txiv neej yog hais los twg no ntawd na. Koj twb tsis nyiam koj tsis txhob tuaj ntxiv na. Qhia kom tsuaj, nej siab phem luaj, nej ua li no, ua li no koj tus tub coj tus ntxhais txhom mus pw tag zoo nej siab los? Los thaum ub lawv twb zij nej los lawv twb txhom koj los nkaus thiab na. Coj lawv tsev neeg no lawv siab phem luaj na. Ua li no, Lawv twb hu plig tag no ces hais kom lawv hais tsis tau li cas no los. Tsev neeg no lawv muaj pas nyas ua tau li no los, tus ua tau tij no los. Lawv lub siab yuav phem luaj na los. Rau tom siab phem. Cov ntsej muag, neb yuav cem kom Paj yuav, neb yuav kom pom zoo los, neb yuav kom pom zoo neb tsis hais los na. Ua cas koj tseem dag na los, los ua cas koj tseem dag? Koj dag nkawd tuaj mus dab tsi los, koj dag nkawd tuaj mus dab tsi? Tus no yog tus dag kom nkawd tuaj mus los. Ces nej lub siab yuav phem luaj na los, nej tej siab no tsis yog siab neeg li los. Cia tuaj, ntsia mus cia. Koj yog tib neeg koj cia, koj lub siab lim hiam luaj na. Tsis no, Paj, Paj nthe, los, nej cov no nej ua tsis li no na los. Ob tug twb tsis tau sib tham li na. Nej tias Paj, nthe mas, koj tsis muaj pas nyas los tsis mus cia. Lawv tsev neeg no siab phem dhau, lawv cia tuaj txhaum kuv tus hluas nkauj. Cov ntsej muag, nej cov neeg no kab tib neeg paub tab na, nej yuav tuaj caij nej mus txhaum neeg ua dua li no li no los. Paj, nkawd nte kiag los, nej cia kom lawv muab Paj ua li cas tso. Nce rau Paj los, tsev neeg, es nej mus txhaum neeg los na, nej ua li no xyov los? Es ua cas koj tsis hais cov hluas na los? Ua li cas? Lawv tsev neeg no lawv coj li no, nej saib na, lawv tsev neeg no ces lawv nyiam leej twg ces lawv mus txhaum li no. Lawv tsev neeg no, kuv hais tiag tiag los, lawv tsev neeg no ces nej saib, lawv tsev neeg no ces lawv nyiam leej twg ces lawv mus txhaum. Lawv tuaj txhaum kuv tus hluas nkauj, kuv tus hluas nkauj twb tsis tau tham lawv, lawv cia li mus seb xab maim no thiab xab maim tshiab. Lawv thiaj cov neeg paub cai lawv ua no, lawv tsev Hmoob no, saib lawv thiaj neeg muaj nyiaj cas lawv coj li no. Nej sawv daws nrog saib na, lawv tsev neeg no, neb thiaj kom lawv yuav Paj li os. Cas lawv tsev neeg no, los kuv hais na, ua cas nej yuav yuav nej tsis, kuv hais koj na, ua cas koj tsis hais, ua cas koj tsis hais cov hluas, tus ntxhais twb tsis yeem yuav na. Paub txoj cai los? Koj paub txoj cai los? Koj paub txoj cai los? Thaum neeg li no paub txoj cai los? Nej coj tus ntxhais mus koj tsis hau kev, kuv nug nej na. Nyob zoo na cov phooj ywg yom, peb sawv daws yeej pom qhov uas lawv muab tus phab ej tij lim no nws tus hluas nkauj zij mus lawm mas nws mus quaj quaj cov cov kawg nkaus li yom. Yog li no tus hais li cas los kuj muaj lawm, tab sis kuv kuj hais raws li kuv txoj kev xav thiab yom. Kuv mas kuv ho xav li no ne yom. Nqe thib ib, tus no nws yog nws tus hluas nraug xwb, nws tsis muaj cai yuav mus caum tim lawv tsev li no na. Nws tsis muaj txoj cai mus caum tim lawv tsev li no, vim rau qhov hais tias nws yog hluas nraug xwb, nws tsis yog tus hluas nkauj ntawd niam, tsis yog tus hluas nkauj ntawd txiv, tsis yog tus hluas nkauj ntawd cov neeg txheeb ze los nws tsis muaj txoj cai mus caum li no. Nws tsis muaj txoj cai yuav mus cem lawv tej neeg, lawv tej kwv tej tij li no yom. Vim rau qhov hais tias yog ua cas ho hais li no, vim rau qhov tias xyov lawv muab tso kiag los ne koj ho puas yuav tau lawm no na yom. Tej zaum mas zoo li twb pom pom lawv ua nas ne yom. Lawv muab tso los kiag los koj ho tham tham ib ntus koj ho tias lawv nim muab zij mus ib zaug mas xu xu siab tsis kam yuav lawm thiab no ne yom. Ces yog li no koj thiaj li tsis muaj txoj cai yuav mus coj mus cem lawv li no na. Vim rau qhov hais tias xyov lawv tso rov qab los los xyov koj puas yuav tau lawm thiab no na yom. Es yog li no koj ho pes muab lawv cem tag npaum li ntawd na yom. Es yog li no nws kuj tej zaum nws kuj tsis yog lawm raws li kuv txoj kev xav xwb kuv hais qhov no na yom. Es yog leej twg ho xav tias nws ho yeej muaj txoj cai cem lauj no los kuj nyob ntawm nej txoj kev xav, tab sis qhov no mas kuv tsuas hais raws li kuv txoj kev xav xwb yom. Ho qhov thib ob los, yog hais tias koj ho pom xeeb mus cem npaum no yog lawv tso plhuav los koj ho yuav tau koj ho yuav ne, lwm hnub koj puas yuav hlub mus kom txog thaum kawg na yom. Tej zaum thaum hluas hluas no mas koj kuj tias yuav kiag tab sis lwm hnub ua neej laus mus, koj ho pom lwm tus ne koj ho hais tias ub, lwm tus zoo nkauj raug koj lub siab los puas yog tias yog koj txoj kev xav mus ua si xwb, koj tus poj niam yeej zoo tag nrho txhua tsav txhua yam. Tab sis koj yuav muab qhov hais tias thaum lawv twb muab koj zij mus yuav ib zaug lawm, mas kuv yuav tsum mus yuav kom tau ib tug los, Qhov no mas yog peb txiv neej Hmoob qhov ab, lawv yeej hais li no tshaj plaws na yom. Mas yog li no mas xyov koj puas tseem hlub nws mus kom txog thaum kawg no na, ces lawv yuav lawm ces cia lawv yuav lawv xwb, koj tsis muaj txoj cai yuav mus cem lawv. Lawv niam lawv txiv yuav mus cem seb lawv niam lawv txiv mus cem, yus tsis yog lawv niam lawv txiv, yus tsis muaj txoj cai yuav mus cem lawv li no na yom. Rau qhov hais tias koj tsuas yog tus hluas nraug xwb, koj twb tsis tau yog tus txiv thiab no ne yom, ces koj yuav tsis muaj txoj cai mus cem lawv li no. Ces qhov teeb meem ntawm no ces phu tau phu xiam ces yog tus poj niam no yog phu xiam tag nrho na, cov phu xiam ces poob tag nrho rau tus poj niam no. Vim li cas? Vim hais tias koj tsis yuav tus txiv uas muab koj zij ntawd mus los koj rov qab los los xyov koj tus hluas nraug no puas kam yuav koj lawm no na. Xyov nws puas kam yuav koj lawm. Tsis tas li ntawd, xyov yog nws kam yuav koj ne, nws puas yuav hlub koj lawm no na, puas yuav hlub koj nto ntsis no na yom. Lwm hnub yog nws xav mus ua hlua ua hluas ua si ne, nws yuav muab qhov hais tias lawv twb muab koj zij ib zaug lawm no coj los mus ua qhov ab es nws yuav mus ua tsi ua hluas na yom. Qhov no ces txhais tau tias xyov nws puas yuav hlub na yom. Ho yog koj yuav koj tus txiv lawv muab koj zij no no los lwm hnub xyov nws puas yuav hlub koj mus kom nto ntsis thiab no na yom. Thaum hluas mas yus hluas hluas yus zoo zoo nkauj mas tus twg los tus xav tau, tab sis lwm hnub yus laus lawm tus twg los tus tsis xav tau na yom. Ces qhov no ces thiaj li hais tias phu xiam ces poob tag nrho rau tus poj niam no, tsis tau ib yam dab tsi li yom. Lawv lam muab yus tuaj caum yus npaum li no los xyov lawv tau yus lawv puas hlub yus na. Lawv lam zij yus npaum li no los yeej pom coob leej ntau tus, tej tug mus nqis tsev hais los yeej tsis hlub, tej tug es ho nim no muab zij li no xwb es tus hluas nkauj twb tsis kam li, quaj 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 los thaum kawg yeej cia li yuav lawm los lawv yeej tsis hlub qees los kuj muaj na yom. Mas txiv neej Hmoob lub siab phem phem mas ntseeg tsis tau li na yom. Kuv pom ib qho ntawm no na yom, tus hluas nraug no na nws xam maj mus cem rau cov niam tij niam ntxawm ntawd hais tias thaum ub lawv puas yog zij koj li no no na yom. Qhov no mas kuv xav tias tej zaum nws muab ua kawm nrhau yom, kawm nrhau lawm rau qhov hais tias yog hluas nkauj xwb twb tsis tau yog nws tus poj niam. Tus hluas nraug no nws tsis yog nws niam nws txiv, tsis yog tus hluas nkauj ntawd niam txiv, thiab tsis txheeb tsis ze nws na. Es hluas nkauj hluas nraug xwb es yog koj yuav yuav ces koj tsis yuav 30 hnub nram ntej na yom. Es ua li cas koj twb tham tau ob niaj peb xyoos koj tsis yuav, es zaum no tsam no lawv tuaj yuav lawm ces koj nim ua cuag ko no na yom. Qhov no mas yog hais tias yuav muab hais raws li nom tswv txoj cai no mas tus zij txhaum na, tab sis yog yuav muab xam raws li hais tias kev ncaj ncees tiag tiag mas tus zij no nws tsis txhaum na, rau qhov tias yog mas nws zij mas tab sis mas tus tuaj hais no twb tsis yog niam txiv ne, niam txiv twb tsis tuaj hais ne, thiab nws twb tsis yog zij los mus tua noj ua li peb Hmoob ib txwm hais, nws tsis yog zij los mus tua noj, nws zij los ua poj niam xwb no. Yog nws hlub nws zij xwb ces qhov no ces txhais tau tias nws tsis txhaum na, nws tsis txhaum tab sis mas yog tus ntxhais tsis yeem no ces nws txhaum qhov no xwb. Thiab tsis tas li ntawd los yog yuav hais raws li nom tswv txoj cai mas tej zaum nws yuav txhaum, tab sis mas yog yuav hais raws li qhov tias nws tsis txhaum rau qhov tias nws tsis yog mus zij luag tej poj niam no ces nws yeej tsis txhaum na yom. Nws tsuas yog mus zij cov hluas nkauj los ua nws poj niam xwb na. Koj yog tus hluas nraug koj yuav yuav cas koj tsis yuav 30 hnub nram ntej ib, koj tseem tham tham nws ob niaj peb xyoos ntawd cas koj tsis yuav? Yog no koj twb tsis yuav, tsam no lawv tuaj yuav lawm no ces koj mus quaj mus qw mus cem lawv cuag li ko, cem tej neeg laus no los neeg laus li no los koj twb tsis muaj qhov tias yuav hwm lawv yuav ntshai lawv na, koj tseem mus cem lawv qee npaum no na yom. Yog no qhov no mas tus no mas kuv xav tias nws txhaum 100 percent na, rau qhov yog koj yuav yuav ces koj yeej yuav lawm na, koj twb paub ntev tham ntev los koj tseem tsis yuav ne. Yog li no ua cas lawv tuaj yuav no ces koj yuav mus cem lawv cuag ko na? Koj yog txheeb yog ze lawv lawm cas koj twb tsis txheeb tsis ze lawv no yom, ces koj tsis muaj cai yuav mus yuav mus cem lawv li no na yom. Qhov no mas yog kuv txoj kev xav xwb yom, tab sis mas yog leej twg ho pom txawv li no no los kuj sau ntawv tuaj peb sib pauv tswv yim. Qhov no mas yog ib qho uas tham ua kev lom zem rau saum YouTube no xwb yom, laug ceg laug nyoog xwb. Es yog leej twg ho pom txawv no los kuj ho sau tuaj yom, tab sis qhov no mas kuv txoj kev xav mas kuv xav li no yom. Es yog nej xav tias ub tham li no tsis yog lawm no los kuj thov zam txim thiab yom. Thaum kawg no kuj thov zam txim rau cov khoom clip video no thiab yom. rau qhov tias kuj tsis tau kev tso cai ntawm nej kuj cia li muab coj los tso, tab sis qhov no mas tsuas yog pom neeg tham tham ces kuv kuj xav tias ub, raws li kuv txoj kev xav mas pom tau li no na yom. Kuv kuj tsuas muab tham coj los tso saum no sib pauv tswv yim rau peb mloog laug lub caij lub nyoog rau saum huab saum